chim ka duhmi si. Moses cu tlang cung a rung ṭum i Aaron le a fale pawl umnak tlanghram kha a vun naih cuahmah i thawngpang a vun theih i aw thawng au thawng a vun theih i Moses nih timi cu thawngpang ka theihmi cu raltuk thawng bong sinain a timi cu a cucu teinak aw thawng zong si lo a zei cun a ṭahnak thawng zong si lo zei thawng dah hlansak thawng zong ka vun theih fawn tiah ti. A vun nei deuh a vun nei deuh hna tikah sui cawfa a hmuh. Sui cawfa hram ah cun an lam ciammam i Moses cu a thin hung tuk lungtlap kha tlang hram ah a khuai. Panganak ah chim ka duhmi cu how did they worship idol ti hi chim ka duhmi si. Zeitindah siasal an rak biak ti hi chim ka duhmi si. Vawlei cung siasal a biami paohpaoh hi Aaron te thawk in nihin ni tiang laam loin siasal biak khawh a si lo. Siasal bia paohpaoh hi an siasal an Pathian an biak tikah an laam zungzal. Laam le siasal biak hi a kalṭi pengmi an si. Laam Pathian biak i laam ai tel lomi cu Khrihfa a si. Khrihfa lawnglawng hi laam tel bak loin Pathian a biami an rak si. Sinain nihin ni tu ahcun siasal biak design kha Khrihfabu a lut ciammam i a cheu pumhnak le bang cu zoh ngam zong nan si lo. Nu cung hna, speaker cung hna, nu hna nan vai i let. Ka ning nan zak taktak si. Khuang hna nan va cheih i thlarau na khat nan va ti, tuang lai ah nu kha nan va ril. Mah cun holh theih lo a satu nih khan a sak piak lo cun ai ṭhang lo ti mi hrokhrol. Keimah nung la fungfek in ka cheih hnga ma ka kha. Hrokhrol titsa lawng ti si. Voikhat cu khua pakhat ah kai pum i suimilam cheu pastor pa nih cu an ngu dih. A ngumi vialte kha an laam i zan khuadei an laam. Mizo pa nih holh theih lo hla sak piak hna. Nu rual lawng te an i thal an i let. Ma cu ma Pathian biak. Revival a tlung nan ti chapchap rih. Bible ah revival cu sual ngaihchihnak hnu sual hnu chit khi pei revival a timi cu si cu. Revival cu kan thinlung chungah thlarau nih hmunhma lak i kan minung hring sinak ai dinh i thlarau nih hmunhma lak kha pei revival a si cu. Nang nih revival tham cu zan khuadei lam tham cu khabol tu cu tangrit kan kai lio ah zan hnih te hna sateih ka rak lam mi si. Siasal biak le laam hi ai tuai peng ti hi na sinah chim ka duhmi si. Satan ai tinhmi cu amah siasal an rak biak ning, khuachia an biak ning kha Khrihfabu ah lut ve seh ti kha ai timh i Khrihfabu tampi ahcun kan Pathian biak le Pathian kan thangṭhat ning hi night club he pei ai lawh tuk cang hi ti hi ralrin awk na thei maw? Moses cu a thin a hung tuk i siasal hmaiah an laam a hmuh tikah cu lungtlap cu tlang hram ah a khuai dih. Cucu a pakhatnak biaceihnak a si. Cucaah a pasarihnak ah chim ka duhmi cu the judgment of God for worshiping idol ti hi chim ka duh i siasal an biak caah Pathian nih zei biaceihnak dah Israel mi hna cungah a tlunter ti hi a paruknak ah chim ka duh i a pakhatnak biaceihnak a tluntermi cu nawlbia sunglawi tak a pekmi kha Pathian nih tlanghram ah a khuaipiak dih hna. Cucu biaceihnak pakhat a si. Bawipa nih vel a ngeih hna caah a voi hnihnak pek cun a voi thumnak lungtlap cun a voi hnihnak lungtlap in a pek ṭhan nolh hna nak cu a vel thawng a si. A sullam cu nawlbia a pek hna cu Bawipa vel a si. Bawipa nih vel a ngeih hna caah a duhmi le duh lomi a chimh hna i sinain siasal an biak tikah hi hna pawl hi ka biathli pek tlak zong an si lo ti tlanghram bak ah khan a nawlbia kha a khuai. Nawlbia an khuaimi nih a langhtermi cu Jesuh cross i an khenhmi he hin pungsan ai khatmi si. Jesuh cu a voikhatnak ah bia na ra, a voihnihnak ah tisa na ra. Cu tisa cu minung kan sual tuk caah Pathian thinhunnak phortu dingah cross ah an khenh. Lungtlap nawlbia zong hi a voikhatnak ah bia na ra, a voihnihnak ah lungtlap in a ra. Cu lungtlap cu an sual tuk caah Pathian thinhunnak ruangah tlanghram ah khuai in a si. A voithumnak tu kha Bawipa nih a zaangfah hna i a voithumnak a pek ṭhan hna i cu a pekmi hna cu nawlbia kuang ah an i senh i an kalnak kip ah an i kalpi. Cu bantuk cun Jesuh an khuai hnu ah thlarau in Jesuh kan chung i khua a rung sak hi nawlbia pahra le Jesuh hmanthlak vun cuai chunh tak chih zong ka duhmi si. Biaceihnak pahnihnak caang kulnak na rel siah cun cu sui cawfa an tuahmi cu a rawhter hna i a dinter hna i cu a denmi hna dip cu ti ah khan a phulh i a dinter hna. A sullam cu chiatserhnak hmelchunhnak kha a tuahter hna. Aw Pathian minung hna, hi bantuk vawlei lak i ti phulh i dinter, atu i sui cawfa rawraw den den i a dip a dinter timi sullam cu Pathian thinhunnak chiatserh biakamnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Biaceihnak pathumnak a cungah a tluntermi hna cu Moses nih mipi kha thawh hna i kha a si ahcun caang 20 le caang chuihnak ah a si ahcun Israel Pathian Jehovah lei ah ahodah a ṭang lai? Jehovah lei a ṭangmi paohpaoh nih khan nan vainam kha i senh dih u law a unau inn paoh ah khan va kal seh law a hmuhmi paoh va that hna seh tiah a ti. Levi mi pawl an i thawh i Levi mi pawl nih kannih cu Jehovah lei ah kan ṭang lai tiah an ti. Levi mi hna nih khan an nam kha an i lak i anmah le an thlam pa kip ah khan an lut i an hmuhmi hna unau paoh kha an cik hna i cu ni ah cun Levi mi hna kut hmangin Pathian nih minung thongthum an nun a lak hna. Cucu siasal an biak ruang i Pathian thinhunnak nih a chuahpimi thisen luannak a si. Minung ruahnak cun minung thongthum hmanh cu tlawm hmanh a tlawm deuh i a ting hmanh in thah ding a si nain Bawipa vel a si ca tu ah khan a si. Hi nih a langhmi cu hmailei ah Bawipa thinhunnak ruang i thisen a luan te lainak zong a langhter. Nihin ah siasal kan biaknak nih hin Pathian thin a hunternak hmanthlak zong hi nihin ah kan cawn awk a si. Nihin ah phaisa ka ngeih lo i Bawipa ram kauhnak ca i ka pek khawh lo ruangah Pathian a thin a hung hrimhrim lo. Keimah Bawipa nih a ka kentermi thil, thil ti khawhnak a ka pekmi chungte ka ṭuan khawhmi ah khan Bawipa ai lawm tuk ko. Amah bantuk i ka ṭuan khawh lo ruangah Bawipa a ngaih a chia lo. A Bawipa ngaih a chiattertu cu ka thinlung ah Bawipa hmunhma latu thil pakhatkhat ka ngeihmi hi siasal tiah Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Nang ta Pathian hmunhma latu dingah na nu na pa na rian zeital zeital hi siasal bantukin minung mithmuh ṭung lo nai chiah ve mi um maw ti hi a paruknak ah chim ka duhmi.